Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Maha suci Allah, kami tidak memiliki ilmu apa-apa kecuali apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Yang kami hormati ahli-ahli dari Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan, yang kami sayangi dari negara jiran Ketani yang menetap di sini, dari pihak Kedutaan Republik Indonesia, hadirin hadirat yang mudah-mudahan Ketani semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak sempat disebutkan satu persatu, tapi tidak mengurangi penghormatan kami terhadap semua yang hadir di dalam majlis ini. Subhanallah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, dan selawat serta salam ke atas junjungan besar Nabi kita ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berkumpul di malam ini di sebuah majlis yang agung. Tergantung keagungan sebuah majlis, siapa yang dipuji di dalam majlis tersebut, syariat siapa yang ditunaikan. Karena kita ni mengikut apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, yang firman-Nya, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Subhanallah. Gabungan antara belia-belia dan ikhwan daripada negara Indonesia berbeza dari segi kerakyatannya, tetapi tidak menghalang kita ni untuk berkumpul di dalam sebuah majlis atas satu dasar, yaitu cinta terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ikatan yang kuat, lebih kuat daripada ikatan persaudaraan yang darahnya. Apa buktinya? Buktinya para muslimin, para sahabat di zaman baginda sallallahu alaihi wasallam yang beriman dengannya, tidak ada ikatan dari tali persaudaraan darahnya. Tapi antara mereka ada yang diberitahu asyara mubasysyirin bil jannah, 10 orang yang diberikan khabar, yang mereka diberikan khabar gembira akan masuk ke dalam syurga bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan Abu Bakar fil jannah, Umar fil jannah, Uthman fil jannah, Ali fil jannah. 10 orang sahabat disebutkan bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga. Ada pertalian persaudaraan dengan darahnya? Tidak ada. Tapi ada seorang yang ada ikatan keluarga dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang telah disebutkan di dalam Al-Quran sebagai satu kecelakaan buat selama-lamanya. Disebutkan namanya di dalam Al-Quran, tabbat yada abi lahabin wa tab. Celakalah kedua tangan Abi Lahab. Sebab apa? Sebab ia banyak menyakiti Nabi kita ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan ia memiliki talian persaudaraan dengan darahnya. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah. Abdullah kakak adik, adik beradik dengan Abu Lahab. Dapat membezakan yang mana lebih dekat. Sebab itu di dalam Islam, talian yang lebih kuat adalah talian persaudaraan seagamanya. Lebih kuat daripada talian persaudaraan antara darahnya. Jadi subhanallah, gembira kami melihat gabungan dengan dari pihak Kedutaan Indonesia, subhanallah, mengembalikan kenangan yang telah berlalu sekitar 10 tahun yang dulu. Melihat semangatnya tadi,
berselawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam, penuh dengan khusyuk, penuh dengan semangat. Subhanallah. Apa yang terjadi dalam perjalanan sejarah hidup kami 10 tahun yang lalu? Pada satu malam ada seorang remaja, anak muda, yang kelihatan satu video di dalam YouTube. Tulisan pada video tersebut adalah Tabligh Akbar, Maulid Akbar Monas, Monumen Nasional. Siapa yang ada hadir di dalamnya? Majlis dianjurkan oleh Majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang hadir turun daripada Tarim Hadramaut adalah guru mulia Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Hafidh. Jadi si anak muda ini melihat 1 jam berlalu masih ada kasidahnya, penuh dengan semangat. Ratusan ribu manusia hadir di satu tempat, berselawat dengan penuh semangat memuji nabinya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berlalu jam kedua, masuk jam yang ketiga, baru dimulakan tausiah. Tausiah disampaikan oleh Sayyidil Habib Umar dan diterjemah oleh anak murid beliau Sayyidil Habib Munzir rahimahullah ta'ala. Bermula tausiah, tazkirah. Ada kebaikannya, wa dzakir fa inna dzikratan fa'ul mu'minin, berilah peringatan karena peringatan ini memberikan manfaat kepada orang-orang yang beriman. Melihat daripada tausiah, berlalu tausiah, tanpa disedari si anak muda mula mengalir air matanya, mengalir ke pipi, rindu kepada Nabi kita ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajib. Kemudian si anak muda pun berniat. Di dalam hatinya mengatakan, aku perlu pergi ke tempat orang ini dan menuntut ilmu daripadanya. Karena ia merasa kagum. Anak muda yang tidak pernah dikenalkan kepada nabinya, cuma tahu hanya pada namanya, sudah jauh lari daripada agamanya, boleh saja kembali menitiskan air mata bila disebutkan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah diniatkan, tahun kemudiannya si ayah turun pergi ke Monas. Kerana ada majlis lagi, ia adalah majlis tahunan Tabligh Akbar. Turun kemudian bertemu si ayah dengan guru mulia, memberitahu hasrat anaknya hendak pergi belajar ke Hadramaut di Darul Mustafa. Sampai ke sana diberitahukan oleh Sayyidil Habib Umar, ditanyakan, adakah anakmu boleh atau bisa berbahasa dengan bahasa Arab? Katanya tidak, sebab dia bukan daripada aliran agama pendidikannya. Jadi kata Sayyidil Habib Umar, pergi dulu belajar bahasa Arab di tempat lain. Setelah boleh ataupun bisa berbahasa Arab, baru datang ke Tarim Hadramaut. Oh, si anak muda gembira. Pulang si ayah membawa berita. Tapi duka sedikit hatinya disebabkan si ayah memberitahu, belum dapat engkau ke Hadramaut, tapi engkau diperintahkan untuk belajar bahasa Arab dahulu. Jadi dicoba untuk belajar di Brunei. Tidak ada pendidikan yang memberikan pendidikan bahasa Arab kecuali di madrasah Al-Lughat Al-Arabiyah, kecuali di madrasah sekolah Arab. Kalau dia hendak masuk belajar bahasa Arab, harus pulang kembali semula, masuk ke tahun 4 untuk mula semula belajar bahasa Arab. Setelah sekian beberapa waktu, kita ni pendekkan, Allah kurniakan kepada pemuda tersebut satu rezeki yang luar biasa, yaitu untuk menuntut ilmu bahasa Arab di satu tempat yang mulia, yaitu di bumi kekasihnya Sayyidina Muhammad SAW, di Madinatul Munawwarah. Maka pergilah ke Madinatul Munawwarah, hati gembira,
duduk satu bumi dengan kekasihnya. Setelah selesai 2 tahun, selesai pengajian bahasa Arab, pulang ke Brunei. Bila pulang ke Brunei, masih lagi harapannya menanti untuk mempelajari ilmu agama di kota Tarim, Hadramaut, Yaman. Diusahakan dengan sedaya upayanya, diusahakan. Setelah beberapa waktu diterima di sana, maka mulalah menuntut ilmu di bumi. Tadinya di bumi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulalah menuntut ilmu di buminya cucu-cucu cicit Nabi kita ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana banyaknya Ahlul Bait, keluarga Nabi kita ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sana. Jadi sepanjang perjalanan tersebut, pertamanya melihat daripada tausiah yang diadakan di Monas, Indonesia. Belajar di Madinatul Munawwarah, teman-temannya orang Indonesia. Pindah ke Hadramaut, Tarim, Yaman, teman-temannya orang Indonesia. Kenapa dipilih orang Indonesia? Sebab orang Indonesia sederhana orangnya. Subhanallah. Dan yang kami kagum terhadap orang-orang Indonesia, hatinya bila mana ia mula cinta terhadap baginda sallallahu alaihi wasallam, ia memberikan keseluruhannya. Seperti mana ia mencintai keseluruhannya, ihtiram terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuklah kepada cucu-cucu cicit baginda sallallahu alaihi wasallam. Mula dari sana terletak di dalam hati kami rasa cinta terhadap orang-orang Indonesia. Subhanallah. Siapa si pemuda tadi? Si pemuda tadi adalah kami sendiri. Subhanallah. Allahu Akbar. Jadi ajib, disampaikan khabar kepada kami, diadakan majlis maulid di pusat belia, kemudian digabungkan dengan kedutaan Indonesia. Subhanallah. Kami memberitahu ini kali pertama, belum kami pernah melihat. Tapi bila mana mula sahaja berselawat ke atas Nabi SAW tadi, ya Allah, terkenang semula keadaan 10 tahun yang lalu, melihat bagaimana orang yang berselawat di waktu tersebut. Membangkitkan semangat dengan seluruh jiwa raga. Kalau boleh dihabiskan suaranya keseluruhannya, dihabiskan tak? Subhanallah. Atas dasar apa? Dasar cinta terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Apa kelebihannya mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kita tutup dengan ini. Ada kisah bila mana hijrahnya Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari kota suci Makkah ke kota suci Madinah. Waktu itu bergelar Yathrib. Sampai saja di Madinah, setelah mana bermalam di Quba, onta berjalan menuju ke rumah-rumah berdekatan dengan lokasi Masjid Nabawi yang sekarang ada. Dalam perjalanan para sahabat semua menarik. Tinggal di rumahku, tinggal di rumahku. Kerana yang datang bukan orang biasa, yang datang adalah kekasih yang mulia. Tinggal di rumah kami. Silakan tinggal di rumah kami. Kata baginda sallallahu alaihi wasallam, biarkan unta ini, biarkan ia berjalan, kerana ia telah diperintahkan di mana tempatnya. Sampai ke depan sebuah rumah seorang sahabat yang bernama Abu Ayyub Al-Ansari rahimahullah radhiyallahu an. Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu an. Di sana duduklah unta baginda sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Abu Ayyub menyambut dengan rasa teramat gembira. Disambut, dipersilakan masuk. Silakan masuk wahai Rasulullah ke dalam rumah kami. Setelah berunding di mana hendak tinggal, tingkatan atas atau yang di bawahnya, selesai perbincangan, Nabi SAW memilih untuk tinggal di lantai bawahnya. Kerana mudah untuk para sahabat menziarahi dan masuk ke dalam rumahnya. Tempat tinggal sementara, bukan untuk selamanya, sementara menunggu rumah baginda sallallahu alaihi wasallam dibina. Setelah duduk, Abu Ayyub Al-Ansari serta istrinya yang tinggal di atas berhati-hati berjalan. Berhati-hati berjalan di atas di dalam rumahnya, kerana ia khawatir
di bawah telapak kakinya ada Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiri di sana. Lihat macam mana cintanya dan ihtiram, penghormatan para sahabat terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Penghormatan yang luar biasa. Dan pada satu masa dihidangkan makanan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam oleh Abu Ayyub Al-Ansari. Setelah selesai baginda makan, dibawa pulang makanan tersebut, ditanyakan di mana tempat tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi, di mana yang disentuhnya. Maka Abu Ayyub Al-Ansari pun makan dari sana untuk memakan bekas tempat makanan kekasihnya sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sampai satu masa dihidang oleh Abu Ayyub Al-Ansari satu hidangan yang di dalamnya ada banyak bawang putih. Bawang putih banyak di dalamnya, diberikan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Setelah selesai dikembalikan makanan tanpa disentuh walau sedikit pun. Tidak kena makan. Jadi Abu Ayyub berasa gelisah, khawatir. Kenapa tidak kena makan? Tidak nyamankah? Tidak sedapkah? Pergi kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, kenapa makanan ini tidak dimakan? Adakah ia tidak halal? Kata baginda sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya aku tidak makan daripada bawang putih karena aku berbicara dengan para malaikat dan tidak disukai baunya. Jadi apa kata Abu Ayyub Al-Ansari? Katanya mulai dari hari tersebut tidak pernah lagi aku memakan bawang putih. Subhanallah. Atas dasar apa? Atas dasar cintanya terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, tapi jangan besok ndak lagi ada bawang putih dimakan, silakan. Itu level para sahabat. Subhanallah. Ndak lagi mau makan. Jadi setelah berjalan waktu, setelah kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dikisahkan Abu Ayyub Al-Ansari pergi ke Basrah. Karena di sana terdapat bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abbas radhiyallahu an. Bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abbas, ada di Basrah. Maka pergi Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari karena apa? Ia memiliki hutang yang banyak dan ingin pergi berziarah sahaja. Sampai bertemu Sayyidina Abbas, langsung diberitahu oleh Sayyidina Abbas, katanya, masuklah dan tinggallah di dalam rumahku ini. Seperti mana engkau melayan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka aku pun melayanmu sepertinya. Siapa yang dilayan? Yang melayan adalah bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang dilayan siapa? Dari kalangan sahabat. Seperti mana engkau melakukan dulu menghormati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekarang ini aku bapa saudaranya menghormatimu seperti mana engkau melayan. Subhanallah. Yang dilayan bukan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dilayan adalah orang yang menghormati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian diberikan tempat tinggal. Ini rumahku, engkau tinggal di dalamnya. Kemudian ditanyakan lagi, adakah engkau memiliki hutang? Sayyidina Abbas bertanya, adakah engkau memiliki hutang? Kata Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari, aku memiliki hutang sebanyak 20.000. Diberikan oleh Sayyidina Abbas, ini duit 40.000 untuk menyelesaikan hutangmu. Setelah diberikan hutangnya, diberikan tempat tinggalnya, kemudian diberitahu terakhir oleh Sayyidina Abbas, segala sesuatu yang ada di dalam rumah ini adalah milikmu. Subhanallah. Syuh apa yang Allah berikan terhadap orang-orang yang gembira dan menyambut Nabi kita ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mengagungkan baginda sallallahu alaihi wasallam, yang menghormati baginda sallallahu alaihi wasallam, yang cinta, kasih dan rindu terhadap baginda sallallahu alaihi wasallam. Ajib. Jadi kita ikutkan seperti mana para sahabat, para tabi'in, para salafus salihin, orang-orang soleh yang terdahulu sampai sekarang ini, bagaimana mereka meraihkan dan bergembira dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita ni ikutkan. Karena pada orang-orang yang saleh, mereka ikut kepada gurunya, yang mengikut kepada gurunya, yang mengikut kepada gurunya, sampailah kepada tabi'in, yang mengikut para sahabat, yang mengikut jalan Nabi kita ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jadi kita ikutkan, bergembira dengan kelahiran Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudah-mudahan Allah tanamkan dalam diri kita rasa cinta dan ta'zim mengagungkan Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan setiap selawat yang kita baca pada malam ini diberikan 10 kebaikan pahala, dihapuskan daripadanya 10 keburukan dosa, dan diangkatkan 10 darjat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan ya Allah, dengan berkat kami berkumpul di sini, dengan berkat Nabi-Mu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumpulkan kami bersama-sama di dalam syurga Firdaus al-A'la bersama kekasih kami Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wal afwa minkum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. جعلنا الله وإياكم ممن يستجيب شفاعته ويرجو بذلك رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وصحبه السالكين على منهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا متمسكين بسنته وطاعته وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم ادخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في كسورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يا من يشفع للخلائق فترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه وأذكر رسنا. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا وسلت بماء التوبة ذنوبه وسترت برداء المغفرة عيوبه. اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوان منعهم القضاء عن الوصول إلى مثلها فلا تحرمهم من ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور ووفقنا لعمل صالح يبقى سنه على ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وليوم لقائك من الذاكرين وأحينا بطاعتك مشغولين. وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتون ولا مخذول واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنية لا ندمع بعدها أبدا واحشرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا ولمن جرى هذا الخير في هذه الساعة ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات غافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بنبيك الأمين والأنبياء والأولياء والصالحين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى وكلماتك التامة أن تلحظ بعين عنايتك الربانية وتحفظ
وبحفظ وقايتك الصمدانية جلالة الملك bawah duli yang maha mulia Paduka Sri Baginda Sultan Haji Hasan al-Bolkiah Mu'izzuddin wa Daulah Ibn al-Marhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sa'adul Khair wa Din Sultan dan yang bertuan negara Brunei Darussalam Allahumma ahfadhu fi nafsihi wa ahlihi wa auladihi wa qarabatihi wa ra'iyatihi ajma'in Allahumma adimhu mutamatti'an bi thulil baqa mutawajjan bi tijan as-sihhati wal hana Allahumma atil umrahu muslihan lil muwazzafin wal ra'iyyati wal bilad wa balligh maqasidahu li tariqil huda wal rasyad Allahumma ja'al mamlakatahu negara Brunei Darussalam معمورة بالتقدم والسلام والعدل والصلاح والبركة بين الأنام والرخاء والأمن والنصر وسائر بلاد الإسلام اللهم ادفع عنا وعن سلطاننا البلاء والوباء والطعن والطاعون وسائر الأمراض وقنا شر الردى بلطفك يا لطيف يا خبير إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا منكم يا رسول الله